edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba International Business Forum bele garante investimentu. Atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha estúdiu STL, editora Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak. Loron di'ak ba belun Parada, no mós maluk haree-na'in STL sira hotu. Di'ak, iha editoriál ohin ko'alia kona-ba International Business Forum bele garante investimentu. I konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak maluk sira, iha tópiku ba opiniaun ba ohin loron ne'e, redasaun STL nian, iha ne'e atu esplika katak, hanesan ita hotu hatene katak iha ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, iha nia deklarasaun katak wainhira nia halo vizita Estadu ba iha rai-li'ur, ho objetivu mak atu dada investór sira mai investe iha ita-nia rai laran. Tanba ida-ne'e mak ita haree katak iha pasu primeiru ita-nia governu nia esforsu, liuhusi ita-nia ministru señór Francisco Kalbuadi Lay. Iha ne'e governu mós koko espasu dahuluk mak hanesan realiza International Business Forum iha ita-nia rain, iha Dili, iha semana kotuk. I iha ne'e, ita haree katak ho International Forum ne'e, ita hatene katak ne'e hanesan espasu ona i pasu pozitivu ida para atu loke dalan ba ema investór sira atu mai investe iha ita-nia rai ka lae. Maibé ita haree katak ida-ne'e mós hanesan pasu dahuluk ne'ebé mak ita-nia governu sira esforsu. I ita haree katak husi International Business Forum ne'ebé maka atu atrai investór sira mai investe iha ita-nia nasaun foun ida-ne'e. Ita haree katak importante ne'ebé mak mai ita katak esforsu governu hahú la dadauk ona, i loke daudaun diálogu ho investór internasionál sira hodi dada sira-nia atensaun mai iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Ho diálogu ne'ebé mak iha para sira rasik hodi haree karik sira iha interese atu investe ka lae, i tanba atu investe iha nasaun ida investór sira tenke haree uluk lai situasaun no kondisaun iha nasaun ida, tanba iha fatores ba determinante barak mak presiza sira ba investór sira atu halo investe mai iha nasaun ida seluk. Ita haree katak kondisaun ida ne'ebé maka importante mak primeiru mak hanesan ita haree indika ba iha kestaun seguransa nian, i estabilidade, infraestrutura, eletrisidade, internet, estrada, rai, abilidade ema nian, kustu, saláriu mínimu, depois portu, aeroportu, moeda ka folin iha merkadu nian. Husi sira-ne'e mak sai hanesan fatór determinante ba investór sira atu mai investe iha nasaun ida. Tanba ita haree katak iha ita-nia kondisaun Timor nian ne'ebé mak seidauk bele, ita haree katak seidauk bele atu garante investór sira hodi mai investe iha ita-nia nasaun ida-ne'e, ita haree katak sira-nia osan mai iha nasaun ne'e, ita haree tanba setór sira-ne'e hanesan setór xave ba iha investimentu. Tanba sira la'ós haree de'it ba iha retornu, maibé ita haree katak ita-nia governu tenke prepara kondisaun Timor ho di'ak, atu nune'e bele atrai investór sira bele mai investe ho di'ak. Ita haree buat ne'ebé presiza ba ita-nia governu mak, ita-nia governu tenke prepara kondisaun mak hanesan ohin ita temi, hanesan estrada, hadi'a eletrisidade, hadi'a telekomunikasaun, no hadi'a mentál ema nian. Tanba ko'alia ba mentál, ita haree katak ita timoroan kuaze halo servisu mós ladún baruk atu halo. Tanba ne'e ita haree katak bainhira investór sira atu investe, sira presiza tebes eletrisidade ne'ebé mak estavel, labele hanesan agora ita enfrenta mate-lakan, eletrisidade ne'ebé mate-lakan, mate-lakan, ida-ne'e mós bainhira sira mai investe mós impaktu hotu ba iha sira-nian. I sira mós presiza internet ne'ebé mak lalais, no ikus sira presiza forsa traballu ka abilidade ka ema ne'ebé mak loiál ba servisu loroloron, ba servisu tuir dixiplina empreza nian. Tanba ita haree katak ema estranjeiru, ema servisu ne'e uza tempu ne'e ho servisu ho di'ak. La'ós hanesan ita ema Timor, tuku 8 ita dada fali ba tuku 9. Entaun ida-ne'e ema sistema ida-ne'e ladún, ba ema investór sira husi rai-li'ur ladún gosta atu uza sistema hanesan ne'e. Ita haree katak husi ita-nia esforsu ne'ebé mak governu halo hodi dada investór sira mai iha ita-nia nasaun ida-ne'e liuhusi organiza International Business Forum. Ita haree katak ne'e hanesan foin primeira etapa ida. Maibé buat ne'ebé mak presiza ita-nia governu atu halo etapa seluk liuliu mak importante mak tenke ser hadi'a infraestrutura para hodi garante ita-nia investór sira-nia interese atu investe. Tanba ita haree katak ita-nia kondisaun infraestrutura iha rai-laran, ita haree katak kuaze estrada ba munisípiu, postu administrativu ne'e kuaze la di'ak. Ida-ne'e buat ema, faze ida ne'ebé tuirmai governu presiza atu hadi'a ba iha ne'e. I ida fali mós ita haree katak haree ba númeru populasaun ne'ebé mak ita iha, katak ita populasaun de'it mós ho númeru ne'ebé mak iha. Ki'ik, tanba ne'e karik, bainhira investór sira atu mai halo investe ne'e sira mós dala ruma sei hanoin barak atu investe tanba ho númeru populasaun ne'ebé mak ki'ik, no mós ho folin merkadu iha, merkadu ne'ebé mak ho folin ne'ebé ki'ik. Tanba poténsia ne'ebé mak ema atu investe barak, setór indústria, setór manufatura, peskas, turizmu no setór agrikultura. Maibé ita haree katak iha ne'e kestaun ba investór mak merkadu tanba ita-nia populasaun iha Timor ne'e ki'ik no rendimentu ne'ebé maka ita iha mós ki'ik tebes. Tanba ida-ne'e ita haree katak ema barak dehan Timor ne'e la'ós fatin ba iha atu halo investimentu tanba haree ba ita-nia populasaun ne'ebé mak ki'ik, populasaun ne'ebé maka kiak, ita haree katak ita Timor mós la badinas atu servisu. Ita haree katak hanesan ita-nia, ita iha rai ne'ebé mak luan, maibé atu halo natar, kuda, halo to'os, ita haree katak ita timoroan barak, i satán ita haree katak ita-nia governu ho programa ne'ebé mak subsídiu, entaun ita garante habaruk para ita atu servisu iha ne'e. Tanba iha ne'e ita haree mós iha parte seluk ida mós haree ba iha jeografia nian, ita haree katak iha ne'e investór sira sei la iha, sira haree parte geoh sira atu iha interese, sira interese atu investe ba iha ita-nia Timor iha nasaun ida ne'ebé mak iha rai-klaran entre Austrália no Indonézia nian, ita haree katak bainhira karik iha moeda ka osan Timor ne'e, ita haree katak folin ki'ik liu dolar Austrália no rupiah Indonézia nian. Sin, tanba investór sira dala ruma hakarak investe ka ho kustu produsaun ki'ik, no bele buka fali mós merkadu iha Indonézia no Austrália nian, tanba ita-nia moeda karik iha mós sei ho númeru ne'ebé mak ki'ik. Tanba ne'e ita bele dehan katak kondisaun Timor seidauk bele atu garante ita-nia investór sira atu mai investe iha ne'e. Maibé governu mak tenke iha polítika ne'ebé mak di'ak, la'o de'it, bainhira la'o de'it ho International Business Forum, tenke garante mós partisipante forum katak governu sei fasilita no garante katak sei la iha problema ruma ba sira wainhira investe iha Timor. Ne'e mak hanesan ita ohin governu tenke prepara uluk lai buat ida. Kondisaun sira ohin ne'e tenke ser hadi'a uluk. Ita haree katak ho pasu ne'ebé mak sira loke diálogu hanesan International Business Forum ne'e, ne'e hanesan pasu ida ne'ebé mak dahuluk ne'ebé mak di'ak. Maibé pasu sira ne'ebé mak tuir fali mai, ita haree katak hanesan ita temi kondisaun sira ne'e mak governu presiza atu hadi'a fali iha faze sira tuirmai. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Iha hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, ho iha ne'ebá primeiru informasaun maka Horta kondekora profesór 100. Tuirmai halakon direitu povu ki'ik haburas subsídiu deputadu, patrosíniu, sai polítiku tenke onestu. Ida tan maka Prezidente Repúblika Guiné-Bissau to'o iha Timor-Leste, tuirmai SECOMS atualiza talk show ba Prezidente Horta, no ida tan maka Horta xamada IOM proteje traballadór Timor-Leste, no ida tan mai Fretilin la simu Sérgio Hornai komisáriu KAK, no ikusliu kandidatu F-FDTL 208 tuir teste saúde. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline ba edisaun ohin nian maka Horta kondekora profesór 100. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Redasaun foti títulu ne'e relasiona ho ita-nia deklarasaun husi ita-nia Prezidente Repúblika ne'ebé mak semana kotuk nia rasik sei kondekora ita-nia profesór 100 iha 28 loron proklamasaun nian ba dala 48 iha loron aban. Iha lista ne'ebé mak iha katak tuir Prezidente Repúblika katak sei kondekora ba profesór sira ne'ebé mak hanorin liu tinan 50 ba leten. Tanba ne'e sira presiza hetan netik rekorasaun husi parte Estadu nian, atu nune'e mós para atu nune'e bele fó nafatin korajen i hanesan rekorasaun ida ba sira ho sira-nia profisaun ne'ebé mak lori tempu naruk, 50 nia laran sira kontribui hodi hanorin sai hanesan profesór i balun agora idade ona 70 resin leten ba leten. Ita haree katak ida-ne'e presiza duni, ita-nia Na'i Prezidente presiza kondekora mós ba sira, atu sira mós bele hetan netik atensaun netik husi ita-nia Estadu. Tanba sira uza tempu naruk hodi dedika sira-nia an, hanorin estudante sira durante tinan barak. Servisu knaar profesores nian ne'e todan. Todan, todan. Hanorin ema. Ne'e mak, sin, sin, sin. Ne'e mak dala ruma ema dehan sin. Profesór hanorin estudante, aban-bainrua estudante sai kargu diretór, mai fila mai, profesór mak nafatin hela de'it. Sin. Valorizasaun ida-ne'ebé Estadu. Estadu, sin. Profesór sira. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina dahuluk, tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka halakon RAEOA ZEEMS Timor-Leste la loos. Tuirmai deputadu no deputada hetan subsídiu hakerek ona iha lei. Ida tan mak Primeiru-Ministru inaugura monumentu masakre 24 Fevereiru 99. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka halakon RAEOA ZEEMS Timor-Leste la loos. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Redasaun atu esplika kona-ba konteúdu husi informasaun ne'e, tanba antes ne'e ita hatene katak RAEOA no ZEEMS sai ona hanesan problema nasionál, ne'ebé antes ne'e iha ona deklarasaun husi Partidu Fretilin nian, dehan katak ho rezolusaun lei foun ne'ebé maka ita-nia governu sira kria, katak ida-ne'e atu halakon fali RAEOA no ZEEMS. I ita hatene katak foin lalais mós prezidente RAEOA nian, señór Arsénio Bano, ho nia estrutura sira, sira mós rezigna an husi kargu ida-ne'e RAEOA nian. Ida-ne'e ita atu esplika públiku katak foin lalais mós ita akompaña ne'e hanesan mós notísia ne'ebé maka nasionál iha ita-nia rai-laran i kona-ba estatutu RAEOA ZEEMS nian ne'ebé maka dehan husi parte Partidu Fretilin, deputadu husi bankada Fretilin nian iha Parlamentu Nasionál, katak ho rezolusaun lei foun ne'ebé maka ita-nia Konsellu Ministru sira kria, ida-ne'e katak ho atensaun ida atu halakon tiha RAEOA no ZEEMS. Maibé deklarasaun ne'ebé mak ita hetan fali husi ita-nia Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Maria Fernanda Lay iha ne'ebá, nia deklara katak la loos, katak atu halakon RAEOA no ZEEMS ne'e la loos. I sira simu petisaun, sira rasik simu petisaun husi sidadaun RAEOA nian ne'ebé informa katak Parlamentu atu halakon. Tanba husi sidadaun husi RAEOA nian mós hetan petisaun ba iha Parlamentu, katak ho sira-nia petisaun dehan iha intensaun atu halakon, maibé husi ita-nia PPN rasik dehan katak ne'e la loos tanba Konstituisaun atribui ona espesiál ba RAEOA ho Ataúro. Tanba ne'e mak katak ita haree katak oras ida informasaun ne'ebé mak espalla iha média sosiál, barak mós dehan katak RAEOA ho ZEEMS sei lakon iha governu ida-ne'e liman. Maibé ita espera katak sei lakon, maibé sei kontinua nafatin, maske governu ne'ebé foun, maibé instituisaun RAEOA ZEEMS kontinua la'o programa ne'ebé mak iha nafatin. Iha mudansa ba Mudansa, sin. RAEOA nian atu halakon la iha, sin. Oke, di'ak, informasaun iha pájina rua, tuir fali mai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Klip, iha ne'ebá informasaun ida-ne'e kona-ba governu lansa konstrusaun ponte Kastafar. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, maluk sira, ne'e hanesan ita hatene katak foin lalais iha loron sábadu ne'e ita-nia Vise-Primeiru-Ministru no mós Ministru Asuntu Ekonómiku no Dezenvolvimentu Infraestrutura nian, iha ne'ebá señór Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi, akompaña ho Ministru MPA nian, sira lansa fatuk dahuluk ba iha konstrusaun ponte Kastafar nian, ne'ebé maka hala'o iha postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili nian. Ita haree katak planu governu nian ne'e kle'ur ona i sira-nia pertama ona sira-nia programa i iha loron sábadu ne'e sira mesak lansa fatuk dahuluk ba iha konstrusaun ponte ida-ne'e rasik. Ita espera katak ho lansamentu konstrusaun ne'e, konstrusaun mós komesa la'o. Selalu dah, labele fatin ida-ne'e de'it, maibé iha mós. Labele lansa de'it hotu primeira pedra, depois Sin, paradu loos. Tanba ita akompaña katak barak mak hanesan ne'e. Espera ida-ne'e labele para ho lansa fatuk de'it, maibé kontinua ho nia konstrusaun. Oke, di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka husu revizaun lei hanorin tetuk iha Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu, prokuradór tuir formasaun. Tuirmai programa Car Free Day kontribui menus poluisaun. Liafuan husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka husu revizaun lei hanorin Tetun iha Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu, prokuradór tuir formasaun. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Iha ne'e atu esplika de'it katak ita haree katak programa ida hanorin, antes ne'e, ita hatene katak ho agora daudaun la'o hela ho Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu, formasaun ne'ebé mak la'o ne'ebá sei la'o ho lian portugés. Antes ita hatene katak durante ne'e la'o ida-ne'e. Maibé iha pro kontra i balu mak la aseita katak ho timoroan barak seidauk komprende di'ak ho portugés, maibé tanba saida tenke ser ho portugés, oinsá la uza lian Tetun. Ita haree katak ne'e iha diferensa ideia husi sosiedade sira i balu hakarak portugés i balu hakarak uza lian Tetun. Tanba ne'e mak ita haree katak ho ita-nia governu foun liuhusi Vise-Ministru Justisa, nia iha hanoin katak atu hanorin ho lian Tetun iha sentru formasaun. Tanba ne'e mak ho ninia reklamasaun ne'e husi parte jurídika, parte justisa nian, iha ne'e mós ita haree katak iha diretora Sentru Formasaun Jurídika nian, dehan katak antes atu husu, atu hanorin ho lian Tetun, presiza mós tenke halo mós revizaun ba iha lei atu nune'e lian mós bele iha prevee hotu iha lei nia laran para hanorin tuir iha lei hotu. Ita haree katak durante ne'e ita-nia juís sira, prokuradór sira, no defensór sira, se ita haree katak kazu ne'ebé mak sira iha tribunál, sempre mai ho portugés. Maibé ita haree katak hanesan sasin, arguidu sira ne'ebé maka hola parte iha julgamentu laran, sira balun ladún komprende lian portugés. Nune'e mós hanesan informasaun mós tanba esplika buat hotu-hotu ho portugés de'it. Entaun balun komprende, balun la komprende, entaun husu atu uza mós lian Tetun. Tanba ida-ne'e bainhira atu uza lian Tetun, ita haree katak husi ne'e diretora Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu nian, iha ne'e Señora Marcelina Tilman katak bele hanorin ho uza lian Tetun, maibé presiza halo mós revizaun ba iha lei nian. Pois, entaun, ita-boot hakarak hanesan iha julgamentu buat hotu-hotu ho portugés. Portugés. Entaun, vítima sira ne'ebé ke mai ho Sin, ladún komprende, sin. Sira hein rona de'it, hatán de'it. Sira la komprende konteúdu husi akuzasaun ne'ebé maka Ministériu Públiku fó, i desizaun ne'ebé maka juís fó. Oke, ida-ne'e mak informasaun iha pájina 4, tuirmai ita kontinua ba pájina 5, ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka CCNTL ho parseiru hala'o diskusaun kona-ba TBC no HIV SIDA. Tuirmai USAID MS promove programa dezenvolve lideransa, no ikusliu Sentru Laga presiza aumenta rekursu. Husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka CCNTL ho parseiru hala'o diskusaun kona-ba TBC no HIV SIDA. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak maluk sira, iha ne'e ita atu esplika de'it husi konteúdu ne'e katak ita haree katak moras hanesan TBC no HIV SIDA, moras sira ne'ebé maka hanesan perigu tebes ba ita ema, liuliu iha ita-nia sosiedade. Bainhira iha ema ida rua mak moras TBC liuliu HIV SIDA iha ita-nia komunidade, klaru ke ema barak mak hadook an i lakohi katak buat ida hanesan diskriminasaun ita haree iha. Tanba ne'e mak lakohi ita husi ita-nia governu no mós parseiru sira ne'ebé mak servisu hamutuk ho ita-nia governu, liuhusi Ministériu Saúde, i ne'e sira husu katak labele halo diskriminasaun ba ita-nia maluk pasiente sira ne'ebé maka moras TBC, ho moras TBC no HIV SIDA. Tanba ida-ne'e maka esforsu ne'ebé mak ita-nia governu halo, hanesan ho parseiru sira, iha ne'e hanesan ho CCNTL, Country Coordinating Mechanism Timor-Leste, hamutuk ho Ministériu Saúde no mós parseiru sira hotu ne'ebé mak servisu toma konta ba iha moras rua ida-ne'e nian, sira nafatin hamutuk halo diskusaun oinsá atu elabora i oinsá atu halo sosializasaun maka'as liután ba iha ita-nia sosiedade sira, oinsá atu bele komprende loos kona-ba moras rua ne'e, TBC ho HIV SIDA, i oinsá labele subra an husi moras ne'e bainhira karik afeta ita hetan ita-nia moris, labele nonook de'it, maibé tenke hakbesik an ba iha sentru saúde sira halo tratamentu. Liuliu mós hanesan atensaun mós ba iha moras HIV SIDA nian, tanba ita hatene katak pasiente barak mak hetan ona moras ne'e, maibé sira moe atu hakbesik an ba iha sentru saúde. Tanba bainhira katak sira bá iha sentru saúde, sira hakat ona ba sira tau ona naran, entaun sira mós tama ona iha lista ne'e, sira mós moe fali ho maluk sira seluk. Maibé ita haree katak esforsu husi governu nian sira nafatin halo sosializasaun tun ba iha baze i hakbesik an nafatin, i sira mós buka tuir nafatin maluk sira ne'ebé maka moras, kona moras rua hanesan TBC, HIV SIDA nian. Oke, ida-ne'e mak informasaun iha pájina saúde nian. empreza internasionál 10 kór-kór atu investe iha Timor-Leste. Konteúdu husi informasaun oinsá? Iha ne'e ita esplika iha tutan de'it husi ita-nia editoriál ohin loron nian, katak husi sira-nia enkontru, Forum Business ne'ebé mak hala'o iha semana kotuk, iha ne'ebá iha empreza internasionál hamutuk 10 mak konkorda ona atu investe iha setór oin iha Timor-Leste, depois hafoin partisipa iha International Business Forum nian iha tinan ida-ne'e nian. Ita espera katak labele 10 de'it, maibé númeru ne'e aumenta, aumenta. I esforsu ne'ebé mak governu presiza hadi'a, mak hanesan ita temi, kondisaun ne'ebé mak iha presiza hadi'a, atu nune'e atrai nafatin investór sira atu mai investe ita-nia rai-laran, atu nune'e ita timoroan labele sai fali traballadór, minimiza sai valór, sin. Labele sai fali traballadór ba fali ema-nia rai, maibé sai fali, sai traballadór ba ita-nia rai rasik. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina hitu, iha baibain desportu, maibé iha publisidade. Tanba ne'e ita kontinua ba pájina ualu, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka KBRI Dili dan Kementerian Perdagangan dan Industri resmikan Asosiasi Pengusaha Indonesia di Timor Leste. Tuirmai ita kontinua ba pájina sia, opiniaun. Pájina 10, jerál, ne'e informasaun ida kona-ba Horta inaugura pisina modernu iha Palásiu Prezidensiál. Ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun, ne'e husi informasaun ida kona-ba PNTL kaptura membru PSHT. I depois liu pájina 12, figura, figura nasionál ida kona-ba in memoriam Uskup Agung Ende, Monseñór Vincencio Sensi Potokota. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun.